Ja mensen, Odi, even. Even naar dit go live right now. Odi mensen, goeiedag, goedemiddag, alles man alon toe. Me barodi ina neva tata. Obia fobia, gado fu gado, konfo fu konfo. Chima fu chima, kaba fu kaba, profe fu profe. Mensen, alles maar dat op Facebook. Me wan sabi if o a kiss me dat pet op Facebook. No de wan. Me no sabi if a de dat pet aki we Jeremy of we shimi dat pet op Facebook mensen. En alles maar dat pet op oh even mensen. Kom ik op me dit dat pet op Facebook. Oh wait a minute. Me atap jaso, dan me de jaso. Ja mensen, goeiedag. Mek me shitak alasan de boen op het op Facebook mensen. Even lukken voor alasan de god op het. Mek zeker dat aman de famus de mensen. Even bakken reload. Apply op Facebook ook mensen, want Krasja, kleine man, ore, ja mensen, no de. En dat het op Facebook me, want mek zeker dat alasan mensen geven me een paar minuten even snel. Want Facebook just from me ja even mensen. Mensen geven me een paar minuten snel. Dan usabi is dat die ei rokoboan. No, dit op Facebook. Binnen she next even mensen me abi fugo. Ja mensen, Veronica odi dape. Me eluko even wan stand op Facebook. Want dat begin dan is nou ook op Facebook even mensen, paar even mensen. Maar shut op Facebook even snel, dan moet komen direct op Facebook mensen. Mensen, les piki grani, wala mape op een team patiëntie even naar mij. Logos even staat op Facebook, maar ik kon direct op Facebook snel even. Dan me dit op Facebook, baga mensen. Een paar minuten mensen. Mensen, hoe dat het op YouTube, odi les piki grani nga sakavasi. En tappen naar zonder die even snel. Die mensen dan zo op Facebook geven me een paar minuten dat mijn loon komt snel, dan moet dit op je bakken. Ja, oké, dan. Hoe dit mensen op Facebook dat we go now live. Op Facebook mensen. Mensen, odi, les peki grani nanga saka fasi. Mensen, tiden na zondag 26 april, april 2020. Mi e baru alamala wa bigi odi na nefa tata obia gado fu gado konfu chima fu chima kaba fu kabra prove fu promensa. Mi piki fu gro, mi piki fu busi, mi piki fu lokto, mi piki fu sabana. E baru di juala malati de tapa sonde bakana di sat sonde neti asonde man tempo de. Me baru alamala pe wan bigi odi tide mensa. Les piki grani anga saka fasi mensa. Ja mensen op Facebook nono de pas u kon in se. Facebook tien zo traag tapanyo sansa de abi nono de mensen. Maar alasani ogo na fasi mensen. Mensen, tida watak abra fodu. Ube tak abra mba ma wan bigi man, wan brara. Aksi meg mi take bika ayere wa losani abra a fodu. Ala sodne, ala sosane. Maar voor mij doro, da undape san de na Sranang, me baru ori dape na ini para, Javaweg, Kweekulesweg, Ponto Buiten, Brokoponde, boven Brokoponde, Sipaliwini, 3 tabetje, lange tabetje, ala de kondre, me baru ori, de pranasi me baru alamala dape wan bigi ori tapason de bakanarisi. En des mana Europa dape me baru alamala wan bigi ori dape na Franse dape, Cesar Mills dape na Paris, Boyo, Celine, en dape na Frans Guyana, me bar assistance Veronica Wabigodi en desma dape na Holland, Rotterdam, België, Zwolle, Lelystad, Groningen,
Bremi dape odi. Odi moeder na swallow vader John. Ricardo allemaal lape me baru odi. En Karen dape bigi odi me baru juzu yang assisa voor me. Orsina Jane dape na in Lelystad. En alla desma dape me baru odi. Lespeki. Astrid Kepster odi. Me baru wan bigi odi. Lespeki en August. Allemaal zijn we in dat programma over dat we zijn op Facebook en op YouTube. Me baru allemaal lape wan bigi odi. En teda België odi. En assisa dape. A família negrita, heel daar via tapala. Nijwegen, odi. Mensen, let's peki gran nga sa kapasi kovo na you. You na kovo en zolang you hoor na bong, na dagwe, na jaini a tigri. Mensen, anga de apukura, anga de komanti, anga de chimang, anga de leba, anga la de kovo sa minokari. Zolang je hoor na de, zolang je bribi na de tapa, na bribi tapuna na tata. Dame taigo nanga lale speki vasita alasani ego boom nanga you en abribi sa im abi im aba bribi tap anana tata im aba bribi tap yusrevi bika so langa ya aba bribi tap yusrevi na bribi tap anana tata dame taigo mensa alasani no go na fasi fa you wani oh go na fasi mensa abribi bus de ente abribi de mensa dan you like libisma you e pot you pasi a pasi fu you potiba ma ye fola ka pasi sana na tata pot fu you ika me kwa chinso sani ne ina buku fu you ma if tanta pasi so langa tanta pasi da mensa da la sani sweetie mensa dati na amoifu alibi en no de wan bigi sani tapa grota pa las mai bari misrevi wala mala kibru ede fo afroni siki disi om dat say de mensa uno sabi saif sa tapa grota pa la sani sa trawe fit disi du ala so sani en alasani na libisma anu de in ala lesani si anana tata no libisma wa change sani mensa en te libisma wa change sana mama problem so le isa na trobi safe sa daarom mensa sabi wan sani tap ons revi bribi en sorgu taki sa uwani e go na fasi mensa les peki grani mo tek letwansa even snel dat me amor de fire dat na ahel tori sa ifsa mensa ina grunta polisi dat say de mensa Wili bisma e potisani fasande. Wili bisma e chenchi sani. Wili bisma lobby chenchi sani tumsi tapu na gron tapu disi. En dido sani e pesa. Marum sapwa sani srevi tapu srevi taki saye meki adati yokisi. Sa anatata no jiyu yigo teki yumusabi taki bigi en mama frantol kudene tapu. Daarom mensen umusabi altijd wansani. De je meki, sap say meki na lekte me kwa piking. Isap sot piking meki. Iversta. En isap im sorgen. Ano so. Mensen, wo go direct abrata puda a fodu. A mama, a papa. Vaye karing. Omdat zei de, abradis aximatori takyo. Sana disi. Yabi. Dis dagwe. Lelele. Dagwe, prasi dagwe, busi dagwe, alaso dagwe, fodu de. Mensen, a fodu na wan konfo san ewaka tapu wan dagwe sneki. En sonten, te ateki wan asi wan libisama, dan ewaka tapu da de tapu wan libisma. Ini wan family, kom ik God direct. Ini wan family, te meta family pranasi, yabi more than one fodu. Achibong, ini family abi fodu ine a bere. Uyene meta bere. Maar isabi ismail lop taki bere fodu. Nee, ini wan family, ina bere fa family. A hele familie Fiat, of familie Perotti, of familie Klas, Hiwat, a familie, en a trobi omen dente, wa fodu de. De tata mama fu doti, a tata fu doti, a going ti, a de takima, no going ti, a gron konvo.
Basta. En a papagado dati wan konvo e waka tapu na adagwerate. Mensen a build up YouTube hij zit vast, maar de men lukken aan mij aan de gewoon omdat kan de na internet kan. De mensen allemaal op Facebook of je want pingen if dat heeft staan allemaal if na wan sani. Brada go of sisa go hoe kan het oké. Astrid kan je even gaan reset je sani je telefoon of je laptop en lukken even change. Want me lukken no at the live gewoon aan een vaste. Sami denki trawiki mos dus gewoon tapo na ouro versie, maar de mataka ouro versie nog wel dadelijk. Maar in elk geval mensen, sorry voor dat die mensen, les peki grani, les peki Engels capaciteit op YouTube als zelfs. Mi denki na een internet problemi abibis denki in ability of wat awan pistem ba me shitaki a internet abi o probleem. Op YouTube machine to ego in mensen. Sorry voor dat. Sorry voor een story dat die mensen mina sabi mi elkaar man luko safe sa eigenlijk. Maar mi denki dit is nou een internet sani en mi no kan do noti abrasani en zo voor elkaar man. Maar luko fa ego mensen. Les peki grani fatori dat die. Ja, afodu toch? Yabi afodu voor a familie. Hoe de van weer dit weer? Oké. Ja, tab YouTube, ade bombaka of tab Facebook, ade baka. Moro voor me denken nou een internetprobleem. Heeft staan nu de inability of wat het is, minus sabi mensen. Maar mo zoeken voor loko ebi maar trekken dat naar een provider sami abi. Ja mensen, afodu. Akil fodu, nanga bere futu. De mij tak, zoals de mij taki akil fodu nanga bere fodu tu, maar no de so mensen. Ano de so, a bere fodu, ano taki na wan familie, kom ik gewoon, kom ik bij tak gewoon, abra afodu, want anders vooral mo broer ook change zo even. We kon tapu na, o tak gewoon over afodu sante in wan familie. Loko ala sotu next my gi konfo. Zo'n konvo sama jide benga 67. Maar ik ko allemaal tap wansani. De ka fodu, amai ta gewoon wan fodu. Amane aina abi. Mine san fale mai kaden fodu, maar mi ta gewoon fodu. Ya wantra fodu patak baka na agron ingi. Agron ingi na wan fodu say waka nanga wan hingi. Wan busingi. A fodu a moxit e tuma disi, ano tak de moxi mensen, ano tak de ma e waka sama. De ma e waka sama. De ma a fodu disi, kom tak abra fodu disi even snel. A fodu disi, omdat botaki abra motak over de fodu sa misabi yara, en sa de. Yabi akiriwang, yabi agroingi, en yabi na fodu. En yabi aisa fodu. Dati. Aisa fodu na Aisa na fodu e waka. So they see you can shing two de sneki. Wa sneki anga two de. Dape na Aisa fodu. Na sade. Da motaki abra alamala wan pisi pisi. Wo bigi gewoon anga fodu. Sa ibri bere abi. Moro den wang de. Yabi kan de in wan familie kan de sebi IT de. E verstaan. Na leki yabi ana Aisa na ay waka tapu wan sneki tu, tapu wan dagwe, yabi moro wan Aisa in wan bere. Tide watak abra fodu wan. Uno tak abra Aisa niti, watak gewoon abra de fodu. Oké? Terwijl je smijt tak abra dis fodu, dat fodu, de karning, alles so, yap so wan fodu, yap. Loko, imsap gewoon wan fodu de. So fodu den, na wan gong wan, na wan, fadektaring, na wan kirwang, of na wan Aisa fodu. Dati wa sabi. Not more na sabi taki a eneng disi dati na pranasi na prasi disi na busi disi na do. No watra trefuno de.
No de mensen. Daarom sabi taki a fodu disi a gewoon wan a wansa de in bere gewoon in a familie lontu. De familie abiden sani de barkon baba next no de. No wan sani sonte i de kate yi wasi so of so ma moro furu next nop sanga de mansi. Next nop do jide. Next. No wan sani. No wan pray next nop de. Dat na de gewoon fodu sande in onbere. Dat na tori fu atori dis fu de man isi. Dat mo abra di da go tapu na aisa fodu. Samo leko uitu hè. Fa dagwe fodu e dansi. Toch? Fodu son te shis me du so. Son ten te dansi e draien shin. So dit zijn, du so self e draien shin potanu ne baka. Na isa e dans a sen fasito. Aluangu e dans a sen fasito. A going na sen fasito. Ala den dagwe, ala de gonkonfo e dansi wan fasi. Je draait den shin. Je verstaan? A eneste wan, zij dan zo'n ding, wan trafasi, maar je draait een shin toe, ta den ava, na Aisa. Aisa dan strafasi, maar te zo'n ding, na Aisa, je draait een shin toe. Reki wan sneaky. Kaduno shin nooit, maar Aisa, je draait een shin, kwan sneaky te dans toe. En dat die na wansani brada da petap me kon me go tap YouTube. Fare take a netwerk e follow uit in a biti ja so pe mi de. A me kon ama de mi de ete brada gili. Mi da pe de odi le speki grani. Check ama uit checking. En informatie mi live. Tap YouTube, check Facebook of check tap Facebook me de, complete me de. Waar me checken a bandwerk tap Facebook. Ik go in en uit. Me zie dat die werkelijk. Ik go in en uit. Ik flikker. Dat ik kom bakken. En als hem sani uit tap YouTube mensen. Mino sabi sana probleem. Maar dat na internet. Mino sabi na internet probleem dat pe mensen. Dat na a bigi pro stories aan de nono de tapu. Asani mino subscribe sa mensen, mino subsana probleem. Maar mosuku fu fixing a wiki disi kade man dat make them fixing. Mensen, dan we go tapu na we tak abraba Aisa fodu. Aisa fodu na wan konvo. Na tu konvo e wakarape yaba Aisa yaba fodu. En samo tegunu tu, sabi taki, ala de fodu disi, e taki. Dala mala e taki. Te ere solo izeko lele, ano take tak dape mensa. No, ano wan take dape, mino sapsana date. Ano wan take dape. Abe igi tongo, se taki. Tere me ba lele, mino sapsa dape, mensa, mino sap pistola dat mopokong. Mi denki mogo aksisa na pistola te maar sa me tegunu ano ataki dape ano atongo dape mensa helemaal niet mino sabi mensa de tuma da te waka e moro furu te yoshen na inyu boskopo da yoshitu edem de manati next no de fu de manati fudu no next sonte in wasi ma sonte na du note. En sonte no sap schreef dat ada lonto. Want de man die zie ne bar wakakon taki gewoon voor doen sane. Verstaan? Dat in een history voor a growing game. Dan yogo Messenger audio. Mensen even hè. Dan we go even tapu na
Aqui fodo. Toch? Aqui fodo. Toch mensen? You abi fudusani. Aqui fodo na wansma ina bere voor you. Akade wansam sa omeyari kande 2-3 generatie na fisi voor you be de agrontapu asadapsa. Dan de convo dati a fodu dati abi sani sang you like family musdu. En a fodu dati e waka ina hebere. En a fodu dati ano fodu taki sang ben deba ina bere. No. Ano be de sestrevi. Amanda tina she wants my shop awan jari of iwan pranasi pe grombe koti iverstan dan amanisi kon awan libisma goda awan libisma kaping of nakawan tiki of sade dwangen maar so wan sani so na de kirfodu ano wan sani san bede iwan pranasi of bede taki abede na bere keba abere klas no nasa ko taki awaka koinen en de san dati de manati abi furu sani san de kan do nanga familie dati de kan kiri dat na eerste sani siki de chako en ala so siki maar moro fure siki dat na manipulatie siki a jesi na soma no so moro furu te de sani se posa na te abere ne achi san na konfori se chako jite tak de mustu en moro furu desmarisi e longwa kerki sa abi kir fodu ina bere ina famiri omdat die de waka some presi en de no finjepi dan you abi so sani efsa want je de waka go tap kwakzalvers en in plaats de kwakzalver meka sa moro kom boom de meka moro erg dan aladdin problematici e stapel op en dan a konforici e chap mama problema kon na ina bere e mekisma e verlamsma e chora moro ogri siki sandagro tapu kon so ting jeres mai de def kanker jeres soms ma fute koti jeres soms mai verlam dati na akir fodo en fasifu tegire a family taki dem opo foko du sa de musudo mensa maar sonte de sani se du na letina fasi en moro furu mo tegun wan sani to ini wan konvo sande ana trobi sot konvo solanga a family en solanga you lek libi sama kan waka kon kan taki nanga you mofo en na asan taki a jesi na wan moeilijk san te ei kontap konvo im sen gewoon na de teo go en actie wansma wansani actie wansma fade mus leri bu du so wansani na lekso you kan takanga isrevi en make you srevi le konvo leer you srevi samus pasa maar moro furu we praxeer altijd asana wan moeilijk sani anu wan moeilijk sani na a manipulatie san de in unu furu dan we denken dat uno sabi sa umus do. Maar te you no probeer dat je no sabi. Je moet altijd proberen omdat te you daar no to no long. Tak voor sanga you schreef omdat zeide anyone convo to abi yesi abi smeri. Verstaan? Dan de jere de archie. Sonte amus de in YouTube i atimus screen i anumus screen. Wal solanga you abi datina in you dan you fasi o waka leki ta fodu waka kon aki fodu waka kon. Te a waka kon da taki da sori so yum sabi taki wakti. Wasan na bon. Solanga yeshi sneki in you boskopo. So tena trobi. Ma te yeshi ala yuru kande ala wiki. Of ala wan lis iwan mun, yeshi wan boskopo feng. Yeshi e lai baka, e suku beti. Yeshi ni plafon.
Je senta pa jari. Dai mu sabi ke ba taki a fodu disi sa meshi abi andag panodu awan andag. En te yu e waka en shi de verschijnsel disi voor adagwe. Dan anom deso taki yes don en je praxeri lau of je praxeri ach na lau sani. Maar asansa je shi dape sa amai soryu. Ano yu wanlek ina famiri e shi de sandati. Ano yu wan ina famiri i ede hati, bere hati, fute hati. Dat reitak ya so, later dat tak ano deso. Dat na de dagwe disi san libisma naki, toch? Na de wansa abi de moro bigi problema. Dat na eneste wan komt taki, dat na eneste wan a problema. De trad dagwe, sma, archibun, de trad dagwe sande. Next na dape. No wan probleem no dape. Ja, dan arch sabi bo sami taki ja, hè. Membre bunde dagwe disi sande. Ja bi a famiri dagwe fodu. Toch? Ja bi a goingi. Ja ba aisa fodu. En ja ba kir fodu. A eneste wan say cha probleem na kir fodu. No wan de trouw, no wan minesap ome dagwe ome fodu neng de salibisma di dag fodu. Maar moet tegen wan sani fodu na fodu na top sot neng. Daarom sabi te ye drink of te ye goshi de sandisi in kan sabi na kirwan. Dat na a eneste wan dat die jong duan sandi jeng. De trawan te was wala kondre watra. Iniwa watra se wasi ye ter adagwe kaba afodu disi kaba. Bika iniwa watra se ye wasi ya fupoti wan chimpemba ineng. Bika say de. We alamala, what's that about? We alamala ala konvo e wakatapo na dagwe na fodu. We troye watra. We brondoti na tapo en. Enge chala sangwe. Futaki so, toch mensen, abi wan praxeri nomo, te yu wan wasi dagwe, fodu, nanga pemba, nanga orshada, ta yu deke ba. Of da je poti wan 2 of 3 eksi na watra, de de bakaba. Dat ina he watra fu wan papagado. Dat nala. Verstaan? Maar dema dat de akkoord die ziet toch mensen. Uno takover ana akirwara. De cover is. Maar voor next shop de voeding. No. Adangai idefeng. Idefeng gewoon mensen. Next in avo ap nou. Why dat is not it. Te mate dat im go pray you an fodu. Dem aksama sot fodu ye taki. En te dem tak abra fodu. Inom jumpo direct. Tak I wan go do sani. Im go onderzoek in a bere voor you fatori. Denk in a familie voor you tak bere na familie me bedoel. Im go onderzoek na familie safe sam. Sande in a familie. Say waka in a familie. Wat toen sabi, alla familie, ano alla familie, son familie. Toch? Ja bisani, sande. So ande ina abi. Dat you moet go sabi, san e waka. Tapa passi fu a familie fu you. If I want chima, if I want yoka, if I want kier for do. Para mensen. Dat na de san same sabi. Want wan for do, ne fam taken kaba. Something o waka kong. O sorry wan sani. Dan asan san o sorry kande something ya potwa linga ne fiya. Dat is wan. Maar no ko aksi fu pray. No. En sap wan sani mbeta ke bana fesi te we pray. No pray you wan konfo. Nooit pray you wan konfo. Nooit op wan pray. Na trobe fyo ke pray ya kir fodu. Ana trobe fyo pray ya a bakru.
a cabra of a yoka sa sama family go tiki no play taki ye play taki one pray ye. If you have money you can pray say you want it, maar moet you altijd moet pray a la kondre committee a kuta ka wan kir for you play kir for you de na ken go doranga la kondre. Maar in tak one day da he day dat na for to pray you pray no yo kies probleem. So te obia sama o te tak ya in play ya for do one. O ya in play so ya ingi o play o ji ingi pray. Of o ji kromati pray. Te you do dat toch? Dan you abi problema sa yo kies later voor de trakonvo. En dat is dat hij sa furu en hij sa furu hij sa altijd dat je hij go baka hij go spar baka want na ingi na apuku no kon fu sore futu. Dat zijn ze mensen. Dat is dus weer een hele grote ding geblazen zij moest doen. Daarom te ik contact voor doen mensen. Nou wanneer je sang, je moet denken altijd nou een chat passie. Nou een chat passie sang je waka. Maar te ik contact voor akir voor doen, dan je waka wan passie tien zo lang. Maar anotaki taki na wan langa passie geen einde nee mensen. Einde de in alasane. Wan bigi de wan einde de. En daarom umusabi taki akir voor doen na koloko even mensen hè. We nog met doen loop. Akir voor doen na murofuru adape a problema goston. Omdat zij de is maar bigi malengre of siki of dede da familie vrede. Maar de staan die nessa eens gelijk. Lek van Libis mij denken dat afodu op bigi kirisma nee. De staan die heeft sa o me yari a mij ko a mij semboskopu. O me yari a mij wakam. A mij tegen familie. Maar sabi zo'n libisma, wie libisma o altijd nalatig, we denken dat ach, libatori. Maar no, ino libatori, want luku, mota yu wansane adagwe, ino meki spotwange. Ino meki, na like even, wie si ano wa kirfodo, luku pranasi, te yu wakatroalista pa doti. Da yo shama, damo wakakong. Damo ko sorin srevi. O sa ko om. Tapajari. Official adin wa boy zoluko. And they move. Baka wa ting agwe. Men non prakseri. Tak na noti. Ach na gewoon was neki dape. No. Amako jiwashko takiri. Luku bon sawedo. Verstaan? Dat you know, le bigi wan, wa moro furu de jongu no sabi, le bigi wan, imusu wasko de wan tapajari, say tanda pina oso tak unom do sobika asansa oshina a mama fa dote fa papa fa dote. Want isa odu anobung. So ten sonte ai kontu sak solisi yule ki sa e charing sa yuna asifing aka kosoren schrijf je tu solicitu te you e doan san verkeerd. En a sorry an tori wan sanitak luku inom ya lesi. O luku inom du so wan sani. Da im tapu doing. Maar if je go langa voor go doen, je doen go doro, dan is je plotseling ifu to sueri. Da bako one thing afu tu saka mooi,
Bagate shiwa marchi na ischin. Bagate atapu. Plotseling ibere bigi. Tamara fe bigi ibere saka. Dat na. De eigenschappen voor een foto. En dat probeer van een kiro en dat probeer zo te doen. Dat nou eigenschappen. Zo'n ding uit je konjiu. Want furu sama sa abi vodu nenya leisi. Maar doe de klibisma in een paar connectapo. Contact dat in een jali zomaar. Zonder dat je in een kies van boskopo. Zonder dat in een wasan no sangayo. Dat kwam met altijd uno meki tre voor je schrijven. Te no sabi no sabi. Maar te sabi, de sabi stapo. En te voor de si dat in het doe, zei tegen. O straf je. O straf je boehebi. En dat doe een keer voor de mensen. Zij met dat ja, dat keer voor de. O straf je hebi. Lek je ne asi. O straf je. O no keer je. O no malengri je. Lek je akirwa. Maar o gischiati. Je verstaan? O gischiati. Ibere span so maar bij de vier span. En het tak, sorry, ik zei, het kan je zweren, maar gewoon abere via span. Hati. Soms maar, tere abakir fodu, de kan shitaki, den schreef je shitaki, wansan e wakale kwan snake in den bere. Zo vaak. Akir fodu die e donga ding. Je vier gewoon a sneki, e waka soms maar, loko soms maar e wakale ki sneki son tentu. De shinkron. Losse de shingo krok. Ano zomaar. Ano zomaar. Omdat zeiden, na kier voor du toch. Loko te yu kier wan voor du. Te wan familie fi kier wan voor du. Ala shati sa voor du. Go. Stap sangen. E chago tapa familie. E chago tapa familie. Yo firi e de nakene ede. Yo firi ne ede. So is it ede spantas para que baster. Ede naken baka broko. Yo firi baka. Gevallig, so is it no ma waka. Ede kapentere. I futu dape. Ha! So is it fire ki ipoti futi wa fire. Dat na kier voor du. Ede sutanga gong. Brada, sonte yere wan bari nes de kwa goy sutito. Mutranga. Na rokofeng. Omdat die alastiati sa firi di de kiren e chabra konjiu. Jabere a famiri. Dat die wana probleem. Daarom mensen, if you sabi in you be in a family for you, in a abi wan kier voor du, dan ik kan wan obia sama dat takin do so voor du, dat je moest een accent toe taki ho ofa broer. Fa kan dat die mi do dat die maar mina abi kier voor die na familie. Of akote taki impregeng. Is verstaan, dat je moest sabi taki a story sama taki na wan rommel wan ti. Te yo go jifu voor du pre. Of je jifu voor du kier voor du. Of anyone voor du. A voor du waka konta. En a trobi van wan kier wan, a trobi wan familie wan. En kier voor du, mo teke tum sabi, ano wan familie voor du. Na wan sa waka kon. Wan sa libisma kiri da koina bere. Na wan ko wan wetaki. Ano wan familie voor du. Na wan sa wan libisama kiri da koina bere. Da koina familie. En de man is negwe moro. En zo'n ting, a kan kon eis wan ting taki upreigi mi baka. Baka omen ting. Dat is sa. Aka waka kon. Maar no taki alla ting you have do dat yet, nee. Helemaal niet. De man is ano leki wan sweri.
Verstaan? Want sweri na wan hetra sambaka. Daarom mensen. A verschil. A differenti voor denken voor a fodu. A moro bigi problema. Na kier fodu. De rest, noti. Not noti dape. Not noti. Not noti. No wan jugu no dape. Stref. No wan. Te família bi pre. De ma wakakon. De ma dansi. De ma desden. Klaar. Next. Daarom uno go jugu go suku sani solisi sano de. Of wan abi sani sano de. Want wa losma wan ap aisa fodu. Wa losma wan ap aisa. Want soms ma obia sama tegi soms ma taki if ya wan aisa ya wan monisma. Maar not true. I gudu na de konvo voor jou. Dat nala. I koloku na de konvo sa you abi. Dat nala. Maar no tak dati yo fen money do chamoni ko you because pa bedeso dat tide mile ki obiama. Toch? Dan be dasran langa mi futu no de. Maar we shit ki ano so. If you go take sweari. Dan wat asani. Je verstaan? Maar mensen me vergiet voor tegen one trafo doe dit toe. Dat me vergiet. En dat nou belangrijk was dat me vergiet chakonjuno. Maar dat die na sama meki na awisi fodu. Awisi de metake awan wis fodu, maar no wan fodu, maar play kon le kwan fodu, maar a wis fodu na wan yoka. Sande poti tapa papagado. Não papagado mensen. Tapa dagwe. Na wan yoka de mateki, dat de ma hanking na wan dagwe. Dat te waka kon, le klip tapu libisma, te de sene kon le kwa wisi, da samo shenleki wan kirfodu. Da kon play le ki wan kirfodu, da yoka kon play le wan kirfodu. Maar no wan kirfodu dape. Na wan wisi. Nou, a mama wisi sa sonten de wisi disi. Mensen, if you nabi ai, if you nabo a obia, if you no da bangi na fasi. Da yule ki kwaksalver, o praxer yap te maken na wan kier fodu. Dan te yu kaba, tak je du kier fodu, de no do noti. Da kan dit pa presi dape. Para mensen. Dan de kasa. Pesa. En monofuru de sana tepsa. Omdat zei de. Na yoka disi. Play. Lekina no fodu. Maar da ina tena te kirisma. Da sonte alas me praxeri taki. Awan kir for de kirisama. No. Dis na a feita. Fodu sa mikari. En a moro. Ritwan. Na disi, na wisi wan. Da ya bi na kir fodu. Mine taka fodu, read a kir fodu. Omdat die na san do metaki aureid. Mi mag tak dati. Anotaki abileti, no. Maar na salibisma doen sorry, maar dat betekent dat met elkaar tak aureid. Augri. Mi mag. Maar amoro ogri wan, a is nummer 1, na wisi wan. En fuko sabi, taki, na wan wisi, dagwe, de ina famiri, yule ki libisma, sonte viabi konvo, dat de konvo kan piki, maar na wan obia, kan sorry taki luku na sandi sande na bere funo. En sonten na dagwe snekinis na yokadisi. Na te awaka kon do en tori kon play.
Dat ik kan vinden. En na obia, sabi van roken. Obia sabi sam do. En disi na san, den takro ati libi sama, e doe aan het libi spap. Para mensen. De wisa atiwan. En na de obia sama, se jides ma disi a wisi disi, want de logo, julek obias ma, se gwa berpe, se gwa busi, se go teki of je soris ma fa de wisi trawa, you ati blaka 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 blaka. You da wa hogri sama. Wa hogri yo kaya binay tapo. Want say de yo go do desan disi, de sabi fa de, en dan sonte de tegi altijd, ayo fen money te ka yo ka disi te ka bakrisi. Te do so yo fen disi. Maar je actie schrijven, say de den schrijven, ne do asem sanate. Say de tegi you fudo. En dit denk ik taki, nooit niks nog staan ding. If you go teki, wan yoka, potent op wan dagwe, you a dagwe go kilibi sama, a yoka go kilibi sama, you leki obia sama, say karisre obia sama, yabi anu ina dede. Yabi anu ina siki fasma. Anatrobi fa de. Wisi taki no anomi, Godwin, na smakona mi, da mi gen. You abi anu. Anatrobi, nanatata straf you too. Ika go drink omen sweri, omen drai baka obia omen san ika go dringi. Omen tapu ika go pota isting, ono rokota yurufi dorota nanata kayai. En mama problem ostanga you. Ina bere for you, ina family for you. Say you. Chakong, de chin for you, de granny for you. Daarom moet ik wansa mensen, de voorzichtig, taki, tewe waka, tewe ga obiasama, tede chisani, de jibatra, on furus malop tek batra fusma, a betre inoteki, a betre lukusan di na batra, wa sonten na dape adagwes don, krorin srevi, en na dati je chago berna jis majari, potita pus majari, en na wa yoka, yu abida pin yu anu. En na wa dagwe, maar na wa yoka ya bini anu. En te abi yoka, ika sabna mama problem os dange. Mama problem. Dati na wa ding, moeilijk, dagwe mensen, sande, zij play, die papagado. Zij tja mama probleem kon. Zij taki sonte de taka on kunu de na bere for you. Maar no kunu de na bere for you. Maar nou wisi. En sonte wisi. Fu kon sabite wan wisi de iwan bere, iwan family. Atranga. Im abi ai. Im dewa kankan obia sama. Sama roko en mashi. Akunu. Walos ma olop taki bakra kunu. Disa, no, bakra no kunu. Wisi na wan kunu. Je verstaan? Awan kunu, wisi. Verstaan? Maar bakru, sans ma go teki ano kunu. Mij gisan en zomaar. Je verstaan? Daarom mensen, sabi taki. Sonten ade taki. You lek libi sama. You must sabi soort fodu de in a family for you. Fatoris don. Fatore waka. Omdat zij de, if you don't sabi atori dat die fa ade, dan mensen dan you don't sabi safe sa. En te you don't sabi safe sa, dan amang de wan fasitaki yo waka bruya. Daarom abuntu te ye gawa sma da asmei taki
Ja, wan voor die na familie. Wan familie, wat bere voor doe, die na bere voor jou. De aksama, faya bedoel. Awan pranasi, voor doe. Wan wisi, wan kiri. Dat is maxima. En tataki, awan kiri, of awan pranasi, of awan wisi. Dan go onderzoek, want if wan wisi de, na heel familie, abi wan zijn probleem. Kade ini wan soto. Verstaan? Dan te you kon sabi tak, oké, a kemerk de, voor a fodu disi, dan je go en say, nanga obiasama. Maar te you no man finish revi, insa a obiasma itegi, de nom go. De waka ga wan tra obiasama. En make zeker dat ik ga wan obiasama sa abi sabi. San, ano te taki a de bekend, da abi sabi, maar te waka go, de sabi tuto. Want op sabi, de kwam met elkaar altijd, wie allemaal abi sabi. Wie allemaal abi convo. En wie alla convo abi sabi. De waka kwam sabi. Maar je noemt libi sabi na oso. De go so tapu na obiasama. Want Theodoro yo sabi if abung, if anobung. Aso im taki mo fotu, fosi wakago. Aso im taki samus pesa, de wakago. Mateo wakaleki so. Dat is nou mistito. En altijd, like you say go, wie zie gang een vrouw, wie zie gang een nek, ima ipa brada, toch? Maar you don't dat professie na obiasama. Na you gokot na luku, na something you ede, say takanga you, adatim do. Na firi sa ikana you, adatim do. En na trobi sang, you nek of you tante takai say de taki. Maar sa you firi e taki. Daarom zei dem, you kom voor. Na belangrijk. De kan tegen sani, maar je moet altijd in teken, in potena, je moet met siala tu fasi, negatief positief fasi. En voor je schrijf je hem dat toe. A negatief en a positiviteit feng. Dat zo je sabi, if je waka doro wan boom op jasma. Want alles met taki, fa mi sabi a obia sma boom. Fa mi sabi. You, like libisma sabi. You like libisma sabi alasani. Maar we play don, kompote na fasi. We play ta kuno sabi. Maar u sabi, true. Maar fa sabi, na te you de wana nga yusrefi. Te you e crudera nga yusrefi furu. De sabi. Maar te ne durati, da no sabi. En nooit no taki ik kan niet, mi no man, mi no sabi. Mensen, zolang je no probeer, no sabi. Zolang je no probeer fu, me kwa watra, ino sabi meke, ino sabi fi i dua moroko. Na te you meka watra, te go wasi te opo ama tefe, i feel sweetie. Wa kofo kotakangai. Asti ati sebe abi gwe. De sabi taki duan bonsani. Makande ya waka moroko fara. Me sabi taki ai mi probeer na ago. Na leka krabasi sani. Na leka keti. If nooit you proberen. Fa you sabi. Probeer. Non libala sani jiwa obiasma. En denki buntu. En dat nou belangrijk. Zo'n a familie sani, e tja mama probleem. Maar zo'n jabi toch go firi in a familie. Luku de. Want altijd hem go luku san di wan be in wan familie. Altijd. Want zo'n san desa, you nooit jere Daarom im go, if ya tante, if ya omane,
Oh, fa tadi na família, fa família de. Disse. So ten trabalho tap de mo não tak noti. Wanneer vrede. Trouwens dat ik ben van de kerk. Ik ben Godkind. Tot een Godkind. Praxer wansani. Te je broer doe. Te je sabi pe de afo fi mo pokon. Anatrobi pe. Indonesia, China, Afrika, Philippines. Anatrobi. Yung sabi. Before. Fades ma belibi. Before. Pe a Bijbel ben de. Ote a Bijbel kom. Te you kon sab des. Te you abi asandat in you ede en sabi fa. Toch? Dan yo sabi tak a Bijbel isi. Anof you. Maar alasma. Wan go taki dena Christian. Omdat die. A witman. A Europeaan. Soorden taki. En een Europeaan tegen taki. Ik ben een goede mens hoor. Een Europeaan a boom. A boom sote so taki. Im artista met taki. Sans you abi. No boom. Want family mis kan tegen taki on. Hey, a chin for you ano a boom chin. Maar mi chin na de moro boom chin fa. Da yo te ama tak yo mo troe mi chin da mo take you chin ara. Da mo solgu you chin ma mi chin mo troe mi chin no boom se. At that we do. At dat del samay do. Maar te a manipulatie de so bigi. Dan je achterzevi. Deli bisma e denki. Bisma e denki. En de altijd loopt taki. Wan losani. Abra de egi kos de egi sani mensen. En dat nou een jammer. Wan probleem. En dat nou een san. Mi feni taki. Onlek libi sama. Sabi. Schrijven fossi. Fossi want te kontra ons masani. Lek fame chati de awortu fu anana tata. Minep manipulatie, minep no manipulatie in was insma ede. Meteen gewoon fa anana tata de fa konvo de. En you schrijven voor Libi sama. Le konvo moest go onderzoek en na so ade. Je moet sabi you schrijven. Dat is het belangrijkste mensen. Mensen, grantangi respecti fasi voor ateng san uteki voor wakakong in een programma akong van wisani. Mina ginofient, obia ma ginofient, meer bekend a obia mina wan kantasi obia en na titi. Granny en me aksunuji a video wan thumb up en u sharing en u subscribe di a channel. En me tego allemaal grantangi respecti fasi do te kateng. Hopelijk mo lukusta na probleem in a streaming. Mino denki na a software. Moro voor me denki na internet. Mo lukusta ifsa want die door te me WhatsApp call to me aba zijn probleem disi. En misschien na een tijdje die sa. Kan de na a box me. Mo vinden uit atori disi. Mensen, met aku grantan je respecti fasi en u op een blessy day. U jun schrijf grani, u jun schrijf respecti en u lobu schrijfi en mi e baro di inane van nana, inane van tata. Obia gado fu gado konfo, chima fu chima, kaba fu kaba, profe fu profe, datina mi na den alamala sami kaning en we na an picking for tata. Mensen, odio do.